פיין, מען האלט דא דף כ"ט עמוד ב', ניין, מען האלט נישט, מען האלט דף ל' עמוד ב', די הייליגע משנה, לעילוי נשמת חיים אברהם שמריחים בן ישראל דוד, און די שיעור איז היינט גע sponsored ביי משה חיים, האט נישט קיין ביזנעס, האט א ביזנעס אבער וויל נישט advertise ן, ער האט געגעבן דא א שיינע שיחת חולין וואס מען נוצט, שיחת חולין האט למעשה די בעסטע pictures, און גארנישט, ער האט גוט אדורכגעטון די סוגיא, so ס'איז א גוטע זאך. Anyway, איז דארף נישט העלפן אז מ'האט אלס גוטס. זאגט די הייליגע משנה, השוחט שני ראשים כאחד, אונז האבן שוין געהאט די משנה אפאר מאל, השוחט שני ראשים כאחד, איינער וואס שעכט צוויי קעפ אויף איין מאל, צוויי בהמות, שחיטתו כשרה. שניים אוחזין בסכין ושוחטין, צוויי וואס האלטן אן א מעסער און שעכטן, אפילו אחד למעלה ואחד למטה, שחיטתו כשרה. און דאס האבן מיר נעכטן געזען צוויי מהלכים וואס דאס מיינט, צי דאס מיינט צי דאס מיינט אכסלע מ צי מען מיינט מיט איין מעסער אדער מיט צוויי מעסערס, ס'איז מחלוקת אמוראים, און און יא. התיז את הראש בבת אחת, אויב ער האט אפגעטשאפט די קאפ מיט איין מאל איז פסולה, פארוואס איז עס פסולה? ווייל לכאורה דאס איז א דרסה, ניין נישט א גרמא, דאס איז א דרסה, ווייל ווייל יא ווי אזוי, ווייל ער איז דאך נישט מוליך, מען דארף נארמאל דארף מען זיין מוליך און מביא, איינער וואס האט אפגעטשאפט די קאפ אויף איין מאל בדרך כלל האט עס אזוי האט עס יא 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 אזוי איז די נאטירליכע וועג יא ווען איינער טשאפט אפ א קאפ וויאזוי טוט ער עס? אזוי אזוי ווי מען שניידט cucumber אזוי ווי רש"י זאגט יא אזוי אזוי איז און ממילא איז דאס איז איינע פון די פינף פסולים פון שחיטה היה שוחט והתיז את הראש בבת אחת איז אזוי אויב האט אויב היה שוחט נישט התיז את הראש התיז את הראש מיינט ער דורס געווען אבער היה שוחט, ער האט שוחט געווען און דורכאויס די שחיטה איז עס צוגעקומען צו א מצב ווי התיז את הראש בבת אחת, עס ווענדט זיך אם יש בסכין מלא צוואר, ער disconnected די קאפ, ס'איז מחלוקת פונקטליך וואס איז דא געשען אבער לאמיר זאגן ער disconnected די קאפ, איז אויב די מעסער איז לאנג גענוג מלא צוואר איז עס כשרה. So וואס, איי מין לאמיר זעהן, מ'וועט שוין זעהן וואס דאס מיינט. היה שוחט והתיז שני ראשים בבת אחת, אויב האט ער געשניטן צוויי קעפ אויף איינמאל, אם יש בסכין מלא צוואר אחד, אויב ס'האט מלא צוואר אחד איז עס כשרה. יא? פיין. איז במה דברים אמורים די גאנצע ענין אז א מעסער דארף האבן לאנג גענוג כמלוא צוואר אחד. מלוא צוואר אחד מיינט לכאורה צוויי צוויי קעפ, right? איינס איז די ערשטע קאפ, און כמלוא צוואר אחד מיינט אז חוץ פון די שיעור פון א נארמאלע מעסער האט עס נאך א שיעור פון צוואר אחד און וועגן דעם היה שוחט והתיז את הראש בבת אחת מיינט אז לאמיר זאגן איינער איינער האט דא דעם אקס יא און ער איז נישט מוליך ומביא ווייל אויב איז ער מוליך ומביא איז די סטענדערט שחיטה איז ער נישט מוליך ומביא לאמיר זאגן ער איז נאר מוליך אדער נאר מביא יא so לאמיר זאגן ער איז אויב האט עס נאר שיעור פון איין קאפ איז דעמאלטס קען ער נישט שניידן גענוג, דעמאלטס אויב ס'איז אפגעשניטן געווארן די גאנצע קאפ האט ער מסתם דורס געווען, אבער אויב איז עס צוויי מאל אזוי לאנג איז דעמאלטס technically איז ער מוליך ומביא, נאר ער טוט דאס דאס וואס דער טוט ווען ער איז מוליך ומביא טוט ער טוט ער אויף איין מאל, וועגן דעם דארף עס זיין כמלוא צוואר אחד, כמלוא צוואר אחד מיינט אזוי ווי די נארמאלע שיעור און plus מלוא צוואר אחד, און וואס איז ווען איינער שניידט צוויי קעפ? איז דארף עס זיין כמלוא צוואר אחד, גייט די גמרא מסביר זיין אז ס'מיינט אזוי ווי צוויי קעפ plus צוואר אחד, plus גענוג פלאץ, so עס דארף זיין א ריזיגע, עס דארף זיין אזוי ווי דריי קעפ basically, און דעמאלטס איז עס כשר, זאגט די גמרא במה דברים אמורים, אז א מעסער דארף זיין לענגער ווי א נארמאלע מעסער בזמן שהולך ולא הביא הביא ולא הולך, דעמאלטס איז כדי עס זאל נישט הייסן א דרסה, דעמאלטס דארף עס זיין אזוי ווי צוויי מעס אזוי ווי צוויי קעפ, ווייל ווייל אבער אויב אבל מהלך מביא אפילו כל שהוא אפילו באיזמל כשרה, אבער אויב הולך מביא דעמאלטס אפילו א פיצי פיצי אפילו אזוי ווי א איזמל אפילו אזוי ווי א קליינע מוהל מעסער, און דאס איז גענוג, פארוואס? ווייל אויב דו ביסט מוליך ומביא כל היום כולו וועסטו אנקומען למעשה אן קיין דריסה אן קיין גארנישט, און דו קענסט נישט כל היום כולו. ניין, עס גייט. פיין, ווייל אין הכי נמי, נאכאמאל, אויב עס איז א קליינע מעסער, איז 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 דעמאלטס אויב דו איז א מוליך ומביא, איך ווייס נישט וויפיל מאל דו איז א מוליך ומביא. וואס איז די פראבלעם? ס'איז? פארוואס? כ'ווייס נישט. כ'ווייס נישט. ניין, ער גייט, ער האט א פיצי מעסער און ער גייט ביז ער קומט אן. ביז ער שניידט ביידע סימנים. Again, וואס דארף מען שוין שניידן? דארף מען שניידן רוב שניים. Right? פיין. So again. לאמיר פשוט אביסל צאמנעמען וואס מ'האט דא געזאגט. אז השוחט שני ראשים כאחד איז כשר. ווען איז עס כשר? אויב די מעסער איז אזוי לאנג ווי דריי קעפ, דעמאלטס איז עס כשר. הולך ולא הביא, הולך ולא הולך ולא הביא, הביא ולא הולך, דעמאלטס כדי די בהמה זאל נישט זיין קיין דריסה, איז דעמאלטס דארף מען טוען, דארף די מעסער זיין אזוי לאנג, אויב ס'איז איין בהמה דארף עס זיין ווי צוויי קעפ, און ער דאס. אויב אבער אויב דו האסט איין בהמה, איז ביסט מולך מביא, איז אפילו זייער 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 א קליינע מעסער, איז אויך גוט. מנא הני מילי, אז ס'טאר נישט זיין קיין דרסה אמר שמואל דאמר קרא, חץ שוחט לשונו מירמא דיבאי. אז ס'דארף זיין אזוי ווי א חץ וואס ער איז. יא, נעכטן האב איך שוין געזען די פסוק, נאר מיך איז אביסל שווער ווי די פסוק גייט דא אריין אין די זאך, אבער כדי אזוי ווי עס איז עס איז מושך, יא, עס איז נישט, און אה, סאו הולכת במשיכה, וואס מיינט הולכת במשיכה? ווייל ווייל מען ציט אים אויס, לכאורה דאס איז די ווארט, ווייל מען ציט אים אויס, און נאכדעם גייט ער, so דאס איז לכאורה א certain הלכה בהבאה, איז די אזוי איז די די אזוי אויך איז חץ שוחט אזוי שחיטה, אה! קוק אן עס אן. איז אזוי אויך דו ווילסט דא זיצן מיט די שינעס אן? דו ווילסט גיין צו דובי? גיי צו דובי. וואס? אה, געזונטהייט. אוי, ווי דיין סידור? די גוי לייגט אוועק די ספרים דא. טרעפן זיין תפילה בכוונה. קוק אויף די bottom shelf דארט. פיין, זאגט די גמרא ווייטער, איז חץ שוחט לשונו מירמא דיבר, תנא דבי רבי ישמעאל, א אנדערע פסוק ושחט, אין ושחט אלא ימשך, דאס מיינט מושך זיין, וכן הוא אומר, זהב שחוט, זהב שחוט מיינט גאלד וואס מען מאכט פון גאלדענע פאדעם, און דאס קען מען אויסציען. איז זאג מיר מאי ואומר, פארוואס דארף איך האבן צוויי פסוקים? ואומר, יא, ואומר. איין מינוט, ואומר חץ שוחט לשונו מירמא דיבר. מאי ואומר, וכי, ער איז געטראפן? אוי וויי. פראמס די גוי לייגט דא אוועק אלע ספרים. דער גאנצע bottom shelf איז עס נישט. אבער ס'קען זיין anyway דער גוי לייגט דאך אוועק ספרים ווי א גוי. קוק אין די ווייבער שול אפשר. קוק אין מיין שטענדער. יא. מאי ואומר וכי תימא זהב שוחט שנתפר כחוט, אפשר קוק אין די אין די ווייבער שול. תלמוד לומר חץ שוחט לשונו. רבא הוה בדיק ליה גירא לרבי יוחנן לרבי יונה בר תחליפא ושחט ביה עופא בהדי דפרח. רבא האט בודק געווען א חץ, א חץ ממש, I guess ער האט בודק געווען די top פון די זייטן פון די חץ, אבער דו קענסט נישט טרעפן גיין אן דעם, דו קענסט נישט אויפהאלטן די גאנצע עולם דארט. so if you can, קוק שנעל because דו האלטסט אויף די גאנצע עולם. איז ס'דא א חץ וואס וואס לכאורה האט ער געשארפט די top און די bottom, און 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 יא so רבי יונה בר תחליפא האט גע aim ט אויף די האלז פון די פייגל, און אזוי האט ער געשאכטן די פייגל. ושחט ב א ושחט עופא בהדי דפרח. און ממילא איז ער געוואלדיג. און ער האט עס געשאכטן. so זעט מען אז מ'קען אפילו מיט א חץ ממש. זאגט די גמרא ודילמא עביד חלדא, אפשר, איך פארשטיי, און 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 זאגט די גמרא אפשר איז עס אריין אינעווענדיג, ווער זאגט אז ער האט עס געשאכטן פון אינדערויסן, חלדא האט מען שוין נעכטן געזען אין די דף ס'מיינט עס אריין אצווישן די סימנים עס האט געפאטשקעט די סימנים, אזוי ווי א rat גייט אריין אין די לעכער פון די הייזער. אבער ווער זאגט אז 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 דער חץ האט עס געשניטן פון אינדרויסן פון די האלז, אפשר האט עס געשניטן אינמיטן די האלז, זאגט די גמרא, חזינא גיטפא דמפרמא, אז מען זעט די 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 פעדערס אינדרויסן פון די האלז אז זיי זענען צעשניטן, זאגט מען ובעי כיסוי, מען דארף דאך מאכן כיסוי הדם אויף פייגעלעך, וכי תימא דמיכסי ליה אז נאכדעם האט עס צוגעדעקט ואמר רבי זירא אמר רב, השוחט צריך שיתן עפר למטה ועפר למעלה, און ממילא שנאמר וכסהו בעפר, עפר לא נאמר אלא בעפר, אין עפר, וואס מיינט באין עפר, עפר מיינט עפר פון אונטן עפר פון אויבן, און אויב אזוי אפילו געלייגט עפר שפעטער, אויב האט ער נישט געלייגט עפר פארדעם איז אויב אזוי האט ער נישט געמאכט קיין כיסוי הדם, זאגט די גמרא, דמזמין ליה לעפר לכוליה פסקה, אז ער האט געלייגט דארט אין די גאנצע געגנט האט ער געלייגט עפר, און נאכדעם האט ער געשאסן מיט א פייל די פייגל, ער האט געזען אז ס'האט געשניטן פון אינדרויסן פון די האלז, און די Mongols by the way זענען געווען famous פאר דעם גראדע. אז זיי האבן געקענט שיסן birds, די מאנגאלס זענען, okay, דאס קומט בכלל נישט אריין ווייל דא, די צו שעכטן א bird אין flight האבן מענטשן אייביג געקענט טון, אבער די מאנגאלס פלעגן טון, זיי פלעגן זיי פלעגן גיין horseback איין וועג און שיסן א פייגל אין flight וואס פליט די אנדערע וועג, דאס איז געווען זייער, דאס איז געווען איינע פון די tests ווי מ'קען זען צו איינער קען master ן warfare. Anyway, איז דאס לכאורה אפילו א גרעסערע קונץ, ווייל דאס דארפסטו קענען שיסן א פייגל און פונקטליך ביי די סימנים אבער נישט אין די סימנים, אין front פון די סימנים, דאס איז nearly, ממש nearly impossible. יא ווייל ס'דארף גיין פון אינדרויסן, ס'קען נישט גיין פון אינעווייניג. פיין. זאגט די הייליגע גמרא או שוחט והתיז, אמר רבי זירא מלא צוואר וחוץ לצוואר. אז דארף זיין, די שיעור פון די מעסער דארף זיין מלא צוואר, דאס איז די ערשטע שיעור, און נאכדעם דארף זיין חוץ לצוואר. און נאכדעם, סאו עס דארף זיין one plus. די שאלה איז וואס איז דער one plus? וואס איז דער plus? איבעיא להו. מלא צוואר וחוץ לצוואר כמלא צוואר, דהוו להו תרי צוארי, דארף עס זיין צוויי צווארים, או דילמא מלא צוואר וחוץ לצוואר משהו, אדער עס דארף זיין גרעסער און ממילא אז עס האט א שיעור פון איין צוואר און נאכדעם אז עס זאל האבן גענוג אז עס קען גיין אן א הולכה והבאה. תא שמע או שוחט והתיז שני ראשים בבת אחת אם יש בשק מלא צוואר אחד כשר. יא, איז פשט אז ווען איינער שעכט צוויי בהמות, דארף עס האבן מלא צוואר אחד. זאג מיר מאי מלא צוואר אחד? אילימא מלא צוואר אחד ותו לא, השתא בהמה אחת מינה מלא צוואר וחוץ לצוואר. רבי זירא האט דאך יעצט געזאגט בעצם דאס פשט אין די משנה, אז ווען איינער שעכט איין בהמה אן א הולכה והבאה, דארף ער האבן מלא צוואר וחוץ לצוואר. אונז ווייסן מיר נאכנישט וואס די חוץ לצוואר איז, אונז ווייסן מיר אבער וואס מלא צוואר איז. סאו עס דארף זיין מלא צוואר אחד און חוץ לצוואר. יעצט ווען איינער שעכט שני ראשים כאחד, וואס איז די הלכה? דארף ער האבן נאר מלא צוואר אחד. וואס מיינט מלא צוואר אחד? מלא צוואר אחד ותו לא קאן דאך נישט זיין, ווייל ווען איינער שעכט איין בהמה דארף עס זיין מלא צוואר וחוץ לצוואר. איז אויב אזוי וואס מיינט עס דא? זאג מיר על כרחך די מלא צוואר שכוח please, ווייל די מלא צוואר וואס שטייט דא מיינט די plus. אה, ווייס איך שוין אבער יעצט למדני וואס דער שיעור plus איז. די שיעור plus איז א גאנצע צוואר. איז ווען מ'שעכט צוויי בהמות דארף עס זיין א שיעור פון דריי צווארים, און ווען מ'שעכט איין בהמה דארף זיין די חוץ לצוואר וואס רבי זירא האט געזאגט האט געמיינט זאגט די גמרא אלא פשיטא מלא צוואר חוץ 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 לשני צווארין ווען ביי צוויי בהמות שמע מינה מלא צוואר חוץ לצוואר שמע מינה איז אויב אזוי אויב למדנו פון דעם אז ביי צוויי בהמות שטייט מען דארף מלא צוואר אחד, איז עס פשוט אז ס'מיינט מלא צוואר אחד חוץ פון די שיעור פון די צוויי קעפ און ממילא איז עס דריי צווארים ביי צוויי בהמות, איז אויב אזוי ווייס איך אז די שיעור חוץ איז א גאנצע צוואר, און ממילא ווען איינער שעכט איין בהמה אן קיין הולכה והבאה איז די שיעור דארף זיין פון צוויי גאנצע קעפ. פיין. במה דברים אמורים איז געשטאנען אין די משנה בזמן שהולך ולא הביא, און אויב הולך והביא איז אפילו מיט א איזמל גענוג, איז במשהו. און אויך א איזמל. אמר ר' מנשה באיזמל שאין לו קרניים. מען רעדט פון א איזמל וואס האט נישט קיין קרניים. So, לאמיר זען אויב ער גייט אונז האבן א picture דא. משה חיים, וואס איז ווערד דיין גאנצע גאנצע זאך? אה. זעסט? So, איך בין נישט זיכער, so ער האט האט יא א picture, א picture האט ער. איך פארשטיי נאר נישט די function פון די picture, איך וועל דיר זאגן די אמת. נישט פון די picture, פון די מעסער. So זעט זיך אויס די זייער קליינע מעסערס האט געהאט שפיצעלעך, קען זיין ס'איז געווען אזוי ווי אזוי ווי א Swiss knife, meaning ס'איז איין מעסער, אבער היות ס'איז א קליינע מעסער, האבן זיי געמאכט אויף די מעסער איז ארויסגעקומען אזעלכע אזעלכע שפיצן. קען זיין ס'איז געווען געוויסע functions פאר דעם. אין די אייזן. איז איז. יא יא. אה so רש"י זאגט אז ס'איז לנוי, ס'איז נישט פאר functions ס'איז לנוי. על כל פנים איז איז אזוי. ווען איז כשר אויב איזמל שאין לו קרניים? ווייל איזמל וואס האט קרניים איז דארף מען חושש זיין אז ער גייט דארט מאכן אז יא די אז אז ס'גייט זיין דארט. ער גייט צערייסן די סימנים. איז איז ממילא וועלכע איזמל איז כשר און אין לו קרניים? אמר ליה רב אחא בריה דרב אבהו לר' מנשה, מחטא מאי, וואס איז מיט א נאדל? קען דאך זיין מוליך ומביא מיט א needle. אמר ליה, מחטא מבזה בזה, ס'צערייסט. א needle האט צערייסן די סימנים. א needle, ס'איז נישטא קיין מוליך און מביא גענוג, יא, מיט די לענג פון די needle אפשר יא, אבער אבער נישט מיט די שפיץ, די שפיץ צערייסט. זאגט די גמרא, מחטא דאיכשף מאי, דאס איז א לעדער, די מענטשן וואס וואס מאכן לעדער, איז זיי האבן א גראבע דיקע needle, איז די needle איז איז האט שוין א רעבישע שפיץ, און אפילו די אביסל די לעבן דעם שפיץ אויכעט, ער האט שוין מיט וואס צו מאכן דא עפעס א מעשה, איז אויב וואס איז מיט די מיט די מחטא דאיכשף, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא השתא, זאגט מען ס'קען נישט זיין, ס'מוז זיין אז ס'איז נישט כשר, זאגט די גמרא, איך בין איך האב פארלוירן די פלאץ, מאי אמר. מאכט ער וואס מאכט ער שוין מאי אמר ליה תנינא אפילו כל שהיא מאי לאמחתא דכשפה, נו, לכאורה פון דעם וואס עס שטייט אין די משנה כל שהיא, רעדט מען פון אמחתא דכשפה, זאגט ער לא, פון די משנה נישט קיין ראיה ווייל די משנה קען רעדן פון א איזמל, כלומר עס קען נישט זיין ווייל איזמל בהדיא קתני לה, ס'שטייט דאך אין די משנה איזמל, איז די גמרא בפירוש מפרש, מאי כל שהיא איזמל, זאגט די גמרא הכי נמי סתברא, הכי נמי סתברא אז וואס אמחתא דכשפה די גראבע נידל פון די לעדער מאכערס איז נישט כשר, דו זאגסט דאך אמחתא דכשפה איז כשר, השתא אמחתא דכשפה שרי איזמל מיבעיא. זאגט די גמרא, אויב אויב אמחתא דאיכשפה איז כשר, איז א איזמל זיכער כשר, ווייל אמחתא דאיכשפה סוף כל סוף איז קלענער פון א איזמל, און ממילא איז בכלל נישט קיין מעסער, און אויב אמחתא דאיכשפה איז כשר זיכער א, און מיט דעם אז די משנה רעדט אויס איזמל, מוז זיין פירוש קא מפרש אמחתא דאיכשפה איז טאקע נישט כשר. זאגט די גמרא, דאס איז נישט קיין ראיה, ווייל איך וואלט געקענט זאגן אז אז אפילו אמחתא דאיכשפה איז כשר, נאך אלץ איזמל איצטריכא ליה. סלקא דעתך אמינא ליגזור איזמל שאין לו קרניים אטו איזמל שיש לו קרניים, קא משמע לן, אז סוף כל סוף אסאך איזמלים האבן דאך קרניים, און ממילא וואלט מען געקענט מאכן א גזירה א איזמל שאין לו קרניים אטו איזמל שיש לו קרניים, קא משמע לן אין די משנה אז איזמל שאין לו קרניים איז כשר, אבער ס'נאך אלץ קען זיין אין די משנה אז אמחתא דאיכשפה איז אויכעט כשר. למעשה איז די גמרא נישט מכריע די שאלה, און מ'גייט צו די נעקסטע משנה, זאגט די משנה נפלה סכין ושחטה. א מעסער איז אראפגעפאלן און עס האט געשאכטן, יעצט ס'איז געווען א מעסער אויף די shelf, עס איז אראפגעפאלן, אף על פי ששחטה כדרכה, אפילו עס איז געמאכט א כשר'ע שחיטה אן קיין איין פסול, פסולה איז עס פסול שנאמר וזבחת ואכלת, מה שאתה זובח אתה אוכל, ס'מוז קומען פון א כוונה, א מענטש, ס'מוז זיין לדעת א מענטש, וואס? סאו ניין, סאו ס'איז געווען א לאנגע מעסער און עס האט געשאכטן, עס האט געשאכטן כדרכה. ניין, ס'איז געווען א לאנגע מעסער, כשתי ראשים. מען דארף נישט. ווייל ס'איז א לאנגע מעסער, א לאנגע מעסער דארף נישט קיין הלכה והבאה. זאגט די הייליגע גמרא, פארוואס איז עס פסול? ווייל וזבחת ואכלת, דא איז נישט געווען קיין מענטש וואס האט זובח געווען. מטעמא דנפלה. פארוואס איז עס פסול? ווייל ס'איז געפאלן פון זיך אליינס, הא הפילה, אויב א מענטש האט אראפגעווארפן די מעסער, כשרה ואף על גב דלא מכוון. אפילו די מענטש דא האט נישט אינזין צו שעכטן, ער האט אינזין ער וויל ווארפן די מעסער פון A to B, איז עס כשר. מאן תנא דלא בעינן כוונה דשחיטה, ווער האלט אז מ'דארף נישט האבן קיין כוונה דשחיטה? פשט אזוי, שחיטה מאליה איז פסול, אבער ווען א מענטש שעכט אפילו ער האט נישט קיין דעת לשחוט איז עס כשר. אמר רבא ר' נתן היא דתני רבי אושעיא זעירין מחבריא, רבי אושעיא די זעירין די יונגסטע פון די חבריא האט געלערנט. יא. זרק סכין לנתצה בכותל. איינער ווארפט א מעסער, האט אזא געוויסע target shooting. לנתצה בכותל, והלכה ושחטה כדרכה, רבי נתן מכשיר חכמים פוסלים. איז דא דא א מחלוקת רבי נתן און חכמים. הוא תנא ליה והוא אמר ליה הלכה כרבי נתן. און ממילא הלכה כרבי נתן. איז לאמיר דא פארשטיין א מינוט. איז דא וואס וואס איז די מחלוקת רבי נתן און חכמים? וואס האלטן די חכמים? לאמיר אביסל א second גיין צו די חכמים, וואס האלטן די חכמים? חכמים האלטן נישט דא אזא זאך, אז פשט אזוי, ביידע נעמען אן אז ס'איז דא א פסוק וזבחת ואכלת, און ביידע האלטן אז שחיטה דארף קומען מכח א מענטש, די שאלה איז דארף דער מענטש האבן א דעת לשחוט, אדער דארף ער נישט האבן א דעת לשחוט, יא אפילו ער האט יעצט היפי נפל מאליה איז פסול לכולי עלמא וואס נישט דא קיין מענטש, אבער אויב איז דא א מענטש איז דער מענטש דארף נישט האבן קיין דעת לשחוט, די חכמים האלטן אז דער מענטש דארף יא האבן א דעת לשחוט. זאגט די גמרא והאמר רבא חדא זימנא, רבא האט שוין established ווען מ'האט געלערנט די ערשטע משנה הכל שוחטין מלכתחילה בדיעבד, האט רבא דארט איינגעזעצט די תנן וכולן שחטו ואחרים רותן שחיטתן כשרה, ואמרינן מאן תנא דלא בעי כוונה, ווער האלט אז א חרש שוטה וקטן וואס האבן געשחטן איז כשר אבער חיים רואים אותם, ואמר רבא ר' נתן היא ר' נתן, יא ווייל מ'רעדט דאך דארט פון א חרש שוטה וקטן וואס האבן נישט קיין דעת, און א חרש שוטה וקטן וואס שעכטן ואחרים רואים אותם מיט די הלכה איז אז כשר, זאגט רבא ס'מוז זיין ר' נתן וואס האלט אז מ'דארף שוין קיין דעת לשחוט, ווייל לויט די חכמים אז מ'דארף האבן א דעת לשחוט איז א שוטה אין לו דעת, איז ער קען, א שוטה קען וויסן פון היינט ביז מארגן אז ער שעכט, און ער קען זאגן לשם יחוד און ער קען מאכן א ברכה, ער האט נישט קיין דעת, אין כאן כהן, נישט דא גארנישט, זעלבע זאך איז מיט א קטן, איז אויב אזוי איז פון דעם אז די משנה זאגט אז וכולן ששחטו ואחרים רואים אותן כשרים שטייט אין די משנה אז הלכה כר' נתן, איז אויב אזוי פארוואס זאל מען האבן צוויי משניות? די רבא וואס דו זאגסט אז פון דא דא זעט מען הלכה כר' נתן, פארוואס דארפסטו האבן צוויי משניות וואס זאגן די זעלבע הלכה? זאגט די גמרא צריכא דאי אשמעינן התם, משום דקא מכוון לשם חתיכה בעולם, אז די שוטה האט גענוג דעת צו וויסן אז ער וויל שעכטן, ער ווייסט נישט וואס דאס איז שחיטה, אבער ער ווייסט ער וויל שעכטן, איז דא דא א מעשה מעשה ש, איז דא דא א פעולה אז מען וויל עפעס שניידן, איז דאס גענוג, אבל הכא דלא מכוון, דא איז נישט דא קיין, דא איז סתם. דא גארנישט דא איז איינמאל לא ווי שמעון נאך בשם דקוסם מכח בן דעת איז דא על כל פנים דער מענטש וואס האט גע target shoot און whatever ער טוט דא למעשה ער איז א בן דעת און קען זיין אין אזא case וועט רבי נתן זאגן okay אויב א בן דעת האט געווארפן א מעסער איז דעמאלטס כשר אבער אבל התם דלא קאתי מכח בן דעת אימא לא צריכא וואס הייסט צריכא צריכא אז רבי נתן זאגט אין any case אז ס'דא א אז ס'דא א דעת. יא, אז ס'איז דא א מענטש, I'm sorry, נישט קיין דעת, אז ס'דא א מענטש, די מענטש דארף זיין נישט קיין בן דעת און נישט מיט דעת, גארנישט, ער דארף נישט האבן קיין דעת לחתוך, ער דארף נישט האבן קיין דעת לשחוט, ער דארף נישט האבן קיין דעת בכלל, ער דארף גארנישט, אויב ס'איז דא דא א מענטש, וזבחת ואכלת, דאס איז גענוג. וואס האלטן די חכמים? חכמים האלטן ניין, אז מ'דארף האבן א דעת לשחוט. זאגט די הייליגע גמרא, איתמר, נידה שנאנסה וטבלה, א נידה וואס איינער האט מאנס געווען אז זי זאל זיך טובל'ען, אין אנדערע ווערטער א נידה וואס האט זיך געטובל'ט שלא ברצונה, איז וואס די הלכה? Again, דאס איז דא אין אונזער סוגיא ווייל אונז רעדן דא צו א מענטש וואס טוט א מצוה צו און ער האט נישט קיין דעת צו ער איז יוצא מיט דעם, ווייל איינער וואס איז א אונס מיינט אז עס איז קעגן זיין דעת, דאס איז די definition פון אונס אז עס איז קעגן זיין דעת, איז די נידה וואס האט זיך געטובל'ט שלא ברצונה איז זי טהורה אדער נישט? אמר רב יהודה אמר רב טהורה לביתה ואסורה לאכול בתרומה, תרומה טאר זי נישט עסן אבער זי איז טהור לביתה, רבי יוחנן אמר לביתה לא טהרה, זי איז נישט טהור בכלל, אמר ליה רבא לרב נחמן, לרב דאמר, יא, לרב דאמר טהורה לביתה ואסורה לאכול בתרומה, איך פארשטיי נישט, עוון כרת פון נידה איז הותרה, איז עוון מיתה מיבעיא, מיתה בידי שמים איז שוואכער פון כרת, איז אויב כרת פון נידה איז מותר, איז דעמאלטס תרומה וואס איז א שוואכערע איסור ווי נידה זאל זיכער זיין, און ממילא ווי כ'פארשטיי נישט רב, מאניש, האט די טבילה אויפגעטון? אוודאי האט זי אויפגעטון, ווייל זי איז טהור פון כרת, איז אויב זי איז טהור פון נידה וואס דאס איז כרת זאל זי זיין טהור צו עסן תרומה אויך. אמר ליה, בעי חולין, וחולין לא בעי כוונה, חולין דארף נישט האבן קיין כוונה. ומנא תימרא, ווי ווייסט מען אז חולין דארף נישט האבן קיין כוונה? דתנן, גל שניטל אשר בו ארבעים סאה ונפל על האדם ועל הכלים טהורים. נו, איז א גל וואס איז ארויסגעקומען, און ס'איז ארויף, איינער זיצט אויף די beach, און ער זיצט דארט, און ער האט דארט מיט זיך, ער עסט lunch לאמיר זאגן פון א טאפ, ער איז טמא, זיין טאפ איז טמא, זענען אלע טמא, זיי זיצן און עסן, און זיצן און עסן ביי די beach, און ער קומט, די, קומט א גל, און וואשט איבער ביידע מיט זיי, און די הלכה זענען ביידע טהור. זאגט די גמרא, מאי לאו אדם דומיא דכלים, מה כלים דלא מכווני, די כלים האבן דאך נישט קיין כוונה ווייל זיי קענען דאך נישט האבן קיין כוונה. ניין. איז אף אדם נמי לא בעי כוונה. ס'איז דא דא קיין איז איז אף אדם לא בעי כוונה. אזוי ווי די כלים דארף נישט האבן קיין כוונה, זיי קענען נישט האבן קיין כוונה, אזוי אויך די מענטש דארף נישט האבן קיין כוונה. זעט מען דא אז א מענטש און זעט מען אז ביי חולין ווען ס'קומט צו חולין איז ווערט די מענטש מיט די כלים ביידע טהור אן קיין שום כוונה. זאגט מען אים איך פארשטיי נישט. דמי ביושר מצד פסקינן אימא סיטוא לשגל. איז אזוי ווי כלים דומיא דאדם. מה אדם דבעינן כוונה אף כלים נמי דקא מכוון ליה אדם. זאג מיר איך קען לערנען פונקט פארקערט, איך קען זאגן אזוי, דו ווייסט דער מענטש, דו זאגסט אז דער מענטש זיצט מיט א לילקע און ער זיצט אויפן beach און און ער chill ט, ס'איז נישט אמת, דער מענטש זיצט דא און ער ווייסט אז ס'קומט א wave און ער זיצט דא מיט דעם טאפ און כלים דומיא דאדם, אזוי ווי דער מענטש, די איינציגסטע וועג ווי ס'וועט זיין כשר אויב דער מענטש ווארט אז די wave זאל קומען, איז אזוי אויך זיין כלים נאר זיין כשר אין א אופן ווי א מענטש טראכט ווען גייט א wave קומען און איבערוואשן אויף דעם טאפ, און נאר אין אזא case, און לעולם איז נישט קיין ראיה פון דא אז חולין דארף נישט האבן קיין כוונה. וכי תימא ביושב ומצפה מאי למימרא, איי ביושב ומצפה וואס איז די חידוש? לכאורה איז דאך פשוט. די גמרא מהו דתימא ליגזור משום חרדלית של גשמים, אז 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 אויב ס'דא א stream פון מי גשמים דעמאלטס איז עס נישט כשר, איז אויב אזוי וואלט איך געדארפט חושש זיין א wave אטו חרדלית של גשמים, אי נמי ליגזור ראשין אטו כיפין, אז די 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 ראשי הגל דאס איז כשר, פשט אזוי אויב א מענטש זיצט און די wave קומט אויף אים דאס איז כשר, אבער אויב א מענטש שטעקט אריין אינמיטן א wave א טאפ אדער זיך אליינס איז איז נישט דאס איז נישט מטהר. פארוואס איז נישט מטהר מ'וועט זען אין א second. און ממילא וואס איז די חידוש? און ממילא וואס איז די חידוש פון יושב ומצפה? זאג מיר די חידוש פון יושב ומצפה איז דו וואלסט געוואלט מיינען אז א מענטש זאל נישט זיין טהור פון א wave. ווייל מיט א wave איז דא כל מיני וועגן מ'קען טועה זיין. מ'קען טועה זיין די ראשי ה wave, דהיינו די גאנצע wave קומט לכתחילה אויף די מענטש, וואס דעמאלטס איז ער טהור אטו ווען איינער שטעקט זיך אריין אינמיטן. אדער די ראשים פון די wave אטו די ראשים פון א stream פון מי גשמים וואס קומט אראפ, וואס אין יענע case איז אויך נישט טהור. איז קא משמע לן איז דא דא א חידוש אפילו אויב מ'זאגט יושב ומצפה. זאגט די גמרא, ומנא תימרא דלא מטבילינן בכיפין, וויאזוי ווייסט מען טאקע אז מען קען נישט טובל זיין בכיפין? דתנן, מטבילין בראשין ואין מטבילין בכיפין, פארוואס שאין מטבילין באויר? אז נישטא קיין טבילה באויר, נישטא אזא זאך טבילה באויר, דו זיי שטיל, נישטא קיין טבילה באויר, און ממילא איז וועגן דעם איז כיפין איז כיפין נישט כשר. זאגט די גמרא, פיין. איז למעשה אונז האבן נאכנישט קיין ראיה אז חולין לא בעי כוונה, ווייל אונז האבן געברענגט א ראיה פון גל, און מ'האט אפגעפרעגט די ראיה. מ'קען לערנען אנדערש. איז אלא חולין דלא בעי כוונה מנא לן, ווי ווייסט מען דאס? דתנן, פירות שנפלו לתוך אמת המים, א פירות זענען אריינגעפאלן אין א אין א אמת המים, אין א stream, ופשט מי שידיו טמאות, ונטלן, איינער וואס זיין הענט איז טמא, האט אריינגעשטעקט זיין הענט, צו נעמען די פירות, די עפל וואס איז אריינגעפאלן דארט, ונטלן, און די הלכה איז ידיו טהורות ופירות אינן מחייתן. איז דיין הענט זענען טהור, אבער די פירות זענען נישט מחייתן, meaning ער איז דא געגאנגען אין גאס און זיין עפל איז אריינגעפאלן אין א stream, איז עס נישט מחייתן, יעדער איינער ווייסט וואס מחייתן מיינט, אז כדי עפעס זאל ווערן טמא, דארף עס זיין מוכשר לקבל טומאה, עס דארף touch ן איינע פון די זיבן משקין. יעצט, נאך אלץ איז דא נאך א תנאי אז ס'איז נישט גענוג עס זאל זיין משקין, ס'דארף זיין מיט א דעת אז ס'דארף זיין ניחא ליה, איך דארף ווילן אז מיין פירות זאל מוכשר ווערן. איך בין געגאנגען אין די גאס און מיין עפל איז אריינגעפאלן אין די stream אין די זייט פון די גאס, איך האב נישט קיין בכי'תי'. יעצט מיין הענט איז טהור, פארוואס? ווייל סוף כל סוף איך האב איינגעטונקט מיין הענט אין מקווה. און ממילא זעהן מיר פון דא אז. און נישט נאר דעם, און אויך נאך א הלכה ואם בשביל שידחו ידיו, אויב האט ער אינזין אז זיין הענט זאל אויסגעוואשן ווערן, איז דעמאלטס איז ידיו טהורות און פירות זענען יא בכי יתן, ווייל דעמאלטס וויל ער די וואסער זאל וואשן, און ממילא האט ער עפעס א רצון אין די וואסער, און ממילא זענען די פירות יא בכי יתן. זעהסטו פון דא אז אז איינער וואס איז פשוט ידו באמת המים, איז זיין כוונה געווען צו נעמען אן עפל, און די הלכה איז אז ידיו טהורות אפילו שלא בכוונת טהרה כלל. איז ווער ר' נחמן טבל לחולין והחזיק לחולין אסור למעשר. איינער וואס האט זיך גע'טובל'ט לחולין און החזיק לחולין, פשט איז אז ער האט זיך גע'טובל'ט ווייל ער האט געוואלט גיין עסן חולין. איז די הלכה איז אז אז ער איז טהור, ער איז טהור פאר חולין, אבער אסור למעשר, ער טאר נישט עסן קיין מעשר. פארוואס? ווייל ער האט נישט געהאט קיין כוונה בשעת זיין טהרה פאר מעשר. החזיק אין, לא החזיק לא. זעט מען דא אז ס'דארף זיין די איינציגסטע וועג ווי אזוי איינער קען זיין טהור לחולין איז אויב איז החזיק לחולין. פשט איך בין געגאנגען אין מקווה על מנת איך גיי ווערן טהור צו עסן חולין. און ממילא זעט מען דא מ'דארף האבן א כוונה. דו האסט געזאגט ביז יעצט אז מ'דארף נישט האבן קיין כוונה בכלל, און איינער וואס האט זיך גע'טובל'ט ווערט טהור automatically. איך זע איך זע דא אז אפילו איינער וואס וואס טובל'ט זיך פאר פאר חולין דארף האבן א כוונה לחולין. גמרא לא, הכי קאמר, אף על פי שהחזיק לחולין, אפילו איינער האט זיך געטובלט אן קיין שום כוונה און ער איז געווארן טהור פאר חולין, ווייל מען ווערט טהור פאר חולין נישט קיין חילוק וויאזוי, איז נאך אלץ אסור למעשר, ווייל מעשר דארף מען האבן כוונה. איתיביה, טבל ולא החזיק כאילו לא טבל. נו. מאי לאו כאילו לא טבל כלל? לא כאילו לא טבל למעשר. אבל, זאג מיר אבל טבל לחולין, אבל טבל לחולין, אבער חולין איז אייביג נישטא אזא זאך, איינער איינער איז טבל לחולין automatically אויב איז אריין אין א כשר'ע מקווה אפילו שלא בכוונה כלל איז ער איז ער טהור געווארן. הוא סבר איז רבא האט געמיינט אז ר' נחמן איז סתם דחויי קא מדחי ליה, כאילו האסט געטראפן א ראיה, technically איך קען דיך אוועקשטופן, יא דאס איז אייביג די point, מען דארף פארשטיין דאס אין שקלא וטריא אין שס, איז ווען איך ענטפער דיך, מוז נישט מיינען אז איך האלט אז וואס איך האב דיך געזאגט איז פשט אין די משנה, נאר ס'מיינט אז מ'קען אזוי זאגן, און די רגע אז מ'קען אזוי זאגן קיין ראיה האסטו נישט, א ראיה מיינט אז מ'קען נישט זאגן אנדערש, און ווען דו ביסט רבא, רבא ר' נחמן יא, איז רבא איז א תלמיד פון ר' נחמן, און רבא פרעגט אים א גוטע קשיא, יעצט ווען ר' נחמן ענטפערט אים, מוז נישט זיין, איז רבא קען אהיים גיין טראכטן, לאו, איך ווייס נישט וואס דער רבי האלט, איך ווייס איין זאך, די משנה וואס איך האב געברענגט, היות מען קען לערנען אנדערש, אפילו דער רבי האלט אז איך האב געזאגט פשט אין די משנה, אבער היות מען קען לערנען אנדערש, קיין proof האב איך נישט. אזוי אזוי איז רבא אהיים געגאנגען. אבער נפק דק ואש, ואש, געטראפן א ברייתא, תניא בפירוש, טבל ולא החזיק, מותר לחולין ואסור למעשר, אז ס'איז בפירוש אז ולא החזיק כלל, יא פשט אז איינער איז געגאנגען אן קיין שום כוונה, טבל ולא החזיק, און נאך אלץ די הלכה איז חולין איז ער אייביג טהור, ווייל מ'דארף נישט האבן קיין כוונה פאר טהרה. אמר אביי לרב יוסף, לימא תיהוי דרבי יוחנן מהא? נו, לכאורה רבי יוחנן וואס זאגט דאך אנדערש? רבי יוחנן זאגט אז א נידה שנאנסה איז נישט טהור, לא טהרה כלל, לכאורה אונז האמיר דאך געזען בעל החולין, אונז האמיר דאך געזען אז אז בפירוש'ע ברייתא, א משנה ברייתא, אז ס'איז יא טהור. אמר ליה רבי יוחנן דאמר כרבי יונתן בן יוסף, ס'איז מחלוקת תנאים, דתניא רבי יונתן בן יוסף אומר וכיבס, ביי ביי די בגד דארט וואס האט א נגע, מה תלמוד לומר שינה, מה תלמוד לומר שינה, וואס דארט שטייט צוויי מאל וכיבס, מקיש תכבוש, שטייט דא אין די פסוק, וכיבס שנית וטהר, וואס הייסט וכיבס שנית? דארט רעדט מען פון די טהרה, אז אז מען דארף אים מכבס זיין, אז די ערשטע מאל מען איז עס מכבס, איז ווען מען איז בודק די נגע, דעמאלטס איז די כהן מכבס, און די צווייטע מאל רעדט מען ווען מען איז מטהר, וואס דארף שטיין וכיבס שנית? מה תלמוד לומר שנית? מקיש תכבוש שניה לכבוש ראשונה, מה תכבוש ראשונה לדעת, די ערשטע איז אז די כהן הייסט אז מען דארף עס מכבס זיין, צו טשעקן די נגע, אף תכבוש שניה לדעת. זאגט די גמרא אויב אזוי אי מה להלן בעינא דעת כהן נפקא מינה דעת כהן, איז אפשר ווען מען טובל'ט די בגד טהור צו ווערן פון די נגע, איז די וואלט די הלכה געדארפט זיין אז דארף זיין די כהן דארף זיין דער וואס טובל'ט עס, תלמוד לומר וטהר מכל מקום. על כל פנים האט ער א טענה וואס זאגט אז אפילו ביי חולין ביי נגעים ביי בגד, וואס דאס איז חולין און די הלכה איז אז דארף זיין לדעת, דארף זיין דעת כהן אבער עס דארף זיין לדעת. מתקיף לה רב שמעון בר אשי מי אמר רבי יוחנן הכי, ואמר ווי קען רבי יוחנן האלטן אז מען דארף האבן א טבילה לדעת? לכאורה אונז האבן דאך יעצט געזען אז רבי יוחנן האלט אז טבילה דארף זיין לדעת, און ווען איינער האט נישט קיין דעת איז עס נישט גוט לויט רבי יוחנן, און נישט החזיק פאר גארנישט, ווי קען רבי יוחנן זאגן דאס איז סותר רבי יוחנן'ס אייגענע כלל? והאמר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה ותנן, אין אונזער משנה האבן מיר געזען נפלה סכין ושחטה אף על פי ששחטה כדרכה פסולה, והוינן בה און אונז האבן געפרעגט טעמא דנפלה הפילה היא כשרה, ואף על גב דלא מכוון. ואמרינן מאי תנא לא בעי כוונה, אמר רבא ר' נתן, זעהט מען נאך די גאנצע שטיקל תורה, אז אונז האבן א בפירוש'ע סתם משנה, הלכה כסתם משנה, אונז האבן א סתם משנה אין חולין וואס זאגט אז אויב איינער האט אראפגעווארפן א מעסער אן קיין דעת לשחוט, איז די הלכה איז אז ס'איז א כשר'ע שחיטה. איז אויב ס'איז כשר ביי שחיטה, וואלט עס געזאלט זיין כשר ביי טבילה. איז ווען איינער טובל'ט זיך אן קיין דעת לטבול, כלומר א נאנסה לאמיר זאגן, וואלט די הלכה געדארפט זיין אז ס'איז טהור. קען זיין מעשר, תרומה איז אנדערע זאכן. אבער ווען מ'רעדט פון חולין, ווילאנג מ'רעדט פון חולין, איז אויב ביי שחיטה איז כשר די שחיטה אן קיין דעת, איז אויב אזוי טבילה וואלט געדארפט זיין א טבילה אן קיין דעת. זאגט די גמרא בשחיטה אפילו רבי יונתן בן יוסף איז מסכים. מדגלי רחמנא מתעסק בקדשים פסול, די תורה זאגט אז מתעסק בקדשים, דהיינו איינער שעכט א בהמה פון קדשים אן קיין דעת לשחוט, איז די הלכה איז אז ס'איז פסול, פארוואס דארף די תורה מגלה זיין אזא זאך ביי קדשים? אויב ביי חולין איז עס אויך פסול, איז וואס דארף מען מגלה זיין אזא זאך ביי קדשים? מכלל דחולין לא בעינן כוונה, ורבנן. און די רבנן, די חכמים וואס זאגן ביי, ניין, נישט יענע רבנן, די רבנן וואס דינגען זיך אויף ר' אויף ר' נתן, אונז האמיר דאך געזען אז די ענין וואס אונז האמיר דא געזאגט אז אונז האמיר צוויי סתם משנה'ס ווי ר' נתן וואס זאגט אז מ'דארף נישט האבן קיין דעת לשחוט, ס'איז דא א שיטת רבנן וואס דינגט זיך וואס זאגט אז ס'איז פסול, איז די רבנן וואס דינגט זיך, by the way רבי יוחנן וואלט געקענט אהין לויפן, כ'ווייס נישט וואס רבי יוחנן איז נישט אהין געלאפן. אה, כ'ווייס וואס רבי יוחנן איז נישט אהין געלאפן ווייל הלכה כסתם משנה. again, די קשיא איז געווען רבי יוחנן ווייל רבי יוחנן האלט הלכה כסתם משנה. און ממילא אויב איז דא א סתם משנה ווי רבי נתן, אז למעשה וואס האלטן די חכמים? לכאורה מתעסק בקדשים וואס דארף מען האבן א פסוק? ורבנן נהי דלא בעינן כוונה לזביחה לחתיכה בעינן. אז די רבנן זאגן אז ביי קדשים, אז ווען אז ווען ס'וואלט נאר געשטאנען ביי קדשים וואלט איך געזאגט אז ביי חולין דארף מען האבן א כוונת חתיכה. יעצט ביי קדשים איז כוונת חתיכה נישט גענוג, דארף זיין א כוונת זביחה על כל פנים. איז איז ממילא איז נישט קיין ראיה. אמר רבא בזה קינא לר' נתן רבנן. רבא, מען זעט שוין לאנג אז רבא איז אויף ר' נתן'ס זייט. זאגט רבא ר' נתן איז גערעכט. פארוואס? מי כתיב וחתכת וזבחת כתיב. אי בעינן כוונה לחתיכה ולזביחה נמי ליבעי. אי לא בעינן כוונה לזביחה לחתיכה נמי לא ליבעי. נישטא קיין מקום צו מחלק זיין צווישן חתיכה און זביחה. און ממילא אדער ביידע זענען כשר אדער ביידע נישט, און היות די פסוק איז מגלה ביי מתעסק בקדשים אז זביחה דארף מען האבן א כוונה זביחה, איז אויב אזוי ביי חולין דארף מען נישט האבן כוונה זביחה, איז די הלכה ווי ר' נתן, און די הלכה ווי די סתם משנה, מ'גייט נאך גיין דורך דריי שורות, און די הלכה ווי ר' נתן, און די הלכה ווי סתם משנה, אז מ'דארף נישט האבן קיין כוונה, נישט ביי שחיטה און נישט ביי טבילה, מ'דארף נישט האבן קיין כוונה. זאגט די גמרא, און דעמאלטס איז רבי יוחנן האלט ביי טבילה דארף מען יא האבן א כוונה. איז זאגט די גמרא, היכי דמי נידה שנאנסה וטבלה, ווי אזוי ווי אזוי איז זי געווארן א אנוסה זיך צו טובל'ען? אילימא דאנסה חברתה ואטבלה, לאמיר זאגן איר חבר'טע האט איר אנגעכאפט און אריין געדאנקט אין די מקווה, איז דעמאלטס האט זי אריין געפושט אין די beach, יא, איז דאס די זאכן איז אין אזא case, זאגט די גמרא, איז דעמאלטס כוונה מעלייתא היא, פארוואס? כוונה דחברתה כוונה מעלייתא היא, ווייל איר חבר'טע האט א כוונה, און ממילא איז איר חבר'טע'ס כוונה טוט אויף. ועוד, בתרומה נמי אכלה, אזא מענטש קען עסן בתרומה, דתנן החרש והשוטה והסומא שנטרפה דעתן, איינער וואס האט zero דעת, און די הלכה איז, אם יש להם פיקחת, אויב איז דא א פרוי וואס איז נישט קיין חרש שוטה וקטן, וואס איז א overseer אויף דעם, מתקנות אותן ואוכלות בתרומה. און די הלכה איז, איינער וואס האט איינער וואס איז א overseer, לאמיר זאגן א שוטה וואס האט נישט קיין דעת, און די הלכה איז, אז אויב זי האט איר מאמע קען איר טובל'ען און נאכדעם קען זי עסן, איז אויב אזוי, אויב זי איז געווען דא אויף די beach און איר חבר'טע האט אריינגעפושט אין די וואסער, און איר חבר'טע האט א כוונה זי זאל זיך טובל'ען, איז די הלכה איז אז ס'טוט אויף. ס'טוט אויף סיי ווייל די חבר'טע האט כוונה, און סיי ווייל ס'איז בפירוש א משנה אז אזא מענטש קען עסן בתרומה, נישט נאר בעל החולין, נאר אין תרומה טוט עס אויף. אמר ר' פפא לר' נתן שנפלה מן הגשר, זי איז אראפ, לר' נתן רעדט מען שנפלה מן הגשר, זי איז אראפ, פשט זי איז א מתעסק בכלל, זי איז אראפגעפאלן פון א גשר און אריינגעפאלן אין די וואסער, און אזא זאך, דאס הייסט נאנסה וטבלה, און דאס איז לויט ר' נתן, אמרת אלא רבנן שירדה להקל, לויט די רבנן וואס האבן געזאגט אז די שיעור איז אינצווישן אז מ'דארף האבן א חתיכה אבער נישט זביחה, איז פשט זי איז אריין אין די וואסער להקל זיך אפצוקילן, אזוי ווי ממש די משל פון די beach, זי איז געגאנגען אין די beach זיך צו טשילן, און זי איז נישט געגאנגען כוונת טבילה, אין אזא case איז לויט די רבנן איז נישט קיין גוטע טבילה, לויט רבי נתן איז יא א גוטע טבילה, און שלום. און דעם איז מחלוקת, ס'איז מחלוקת רב רבי יוחנן אויך, יא, רב האלט אז ס'איז כשר, רב האלט אז ס'איז כשר פאר חולין, בעל החולין, און רבי יוחנן האלט אז ס'איז נישט גוט בכלל, ושלום. שכוח, שכוח.